Nplooj khi rawv nyob ntawm neb daws tus me nyuam ntuj ntawd thiab neb cab los. Yog muaj neeg nug neb tias vim li cas neb daws, mas neb yuav hais li no, yog Huab Tais xav qiv. Ob tug uas Yexus xa li ntawd, nkawd mus, nkawd nrhiav tau txhia yam raws li Yexus hais rau nkawd. Thaum nkawd daws tus luj, cov tswv hais rau nkawd tias, Ua cas neb daws tus luj? Nkawd hais tias, Yog Huab Tais xav qiv. Nkawd cab tus luj los rau Yexus. Nkawd muab nkawd cov tsho tshaj sab los pua tus luj rau Yexus caij. Thaum Yexus mus, cov neeg muab lawv tej tsho los pua txoj kev. Thaum Yexus yuav pib nqi lub roob txiv ntoo roj mus nrad, tas room thwj tim zoo siab hlo, lawv tsa suab cav txog Tswv Ntuj vim tas txhia yam hwj huam yees ntxwv uas lawv tau pom Yexus ua. Lawv hais tias, Tus vaj uas tuaj ntawm Huab Tais tuaj, nws nto koob meej nyob saum ntuj, yog txoj kev thaj yeeb nyob txheej siab saud, yog lub koob meej. Muaj ob peb tug Falixais nyob hauv tsoom siv, lawv hais rau Yexus tias, Xib hwb, koj cheem koj cov thwj tim mas. Yexus teb tias, Kuv hais li no, yog cov no